Qurtarılğan ayatlar içün Viktoriya lageriniñ tutaşqan korpusından balalarnı çıqarğan eki ösmürni medallernen taqdirleycekler, dedi Odessa vilâyet memuriyetiniñ başı Maksim Stepanov. 13 yaşında Maksim Tihonçuk yanıp tutaşqan odadan 15 balanı çıqardı. Özü eki elniñ yanıqlarını qazandı. 16 yaşında Yekaterina Noy sekiz balanı qurtardı. Hastahanege kelgende özü esini coydı, ayaqları ve nefes yolları yandı. Hatırlatam, Odessa sentâbrniñ 16-sına keçer gecesi Viktoriya bala lagerinde ağaçtan yasalğan bina yanıp tutaştı. Üç bala elâk oldı. Yanğın havfsızlığı talaplarınıñ bozuluvı maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Lagerniñ müdiri ve kommunal müessisesiniñ daa bir hadimini şekleyler. Mahkeme olarğa eki aylıq tevqif cezasını çıqardı.